RPN DZKI Radyo Ronda Iriga nakikisumaro sa enterong Sankakristyanuhan sa enterong ginaban sa pagkomemorar kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwa kan satong paratubos na si Hesus Kristo, ngunyan na si Mana Santa. Nasusurat, sambahon mo si imong Diyos. Siya sa nang paglingkudan. Mamutanan sa indong kaiwal, gibuhanin maray, magpasubli na day nagahalaping balos. Tadakula ang magiging balos nindo, magiging aki kamo kan Diyos. Tamaray siya sa mga makasala na mga tao. Maging mahirakong kamo, arog ka na sa indong ama. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 3 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, Can San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Sila Platika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Platika Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marahay na aga po sa Saint Lugavos, petsa 25 na kitakan bulan na Marso, Lunes Santo. Sunod, Webes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, Puro Santo, Puro Diyos, Puro Santo. Ini ana Semana Santa. Dapat kaibahan man sa mga santo, Semana Santo.
Ano ta puro sa nasantan na po. Santa Clara. Naputa daw yan ki Reverend Father Dan Aguilar kung ano ta anapod ka na simana pag Holy Week puro sa na Simana Santa. Ano ta day inapod Simana Santo. Hoy, kay Banya to sa Lado Technical, si Chabe na obra, sa information si Don Cabrillas, sa transmitter si Jimmy Guanzon. Naroon pinapaluwas kaya digdi so mga Juana, mga Pure Paul, Lila, puro na sa na okasyon ang Pilipinas. Alagad sa selebrasyon kan people power, dapig celebrar. Natarawan. Pero nakabugtak yan, holiday. Depig holiday ni Presidente Bongbong Marcos. Masa kaya, simpre, yun nagpalaya sa pamilya Marcos kan panahon. Talagan man i-holiday, maray pan Idel Peter, pwede. Para yan sa mga Muslim. Takon din ninda tatawan holiday an Muslim. Gusto na nga ning isuay ang Mindanao ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Yan po ang triste ta puro na sa na okasyon ang Pilipinas. Masulot pa nin mga kun ano-anong mga bado, color coding pati. Kaya dyan po nagtitiyosan sa tuyang nasyon ta kada okasyon isiselebrar. Baka nga pati pag birthday, pagkagadan kan ayam, isilibrar pa. Pagkagadan kan karabaw o baka. Magmalis siya po kita digdi sa nasyon Pilipinas. Mayo ng okasyon na depig sisilibrar. Puro gastos. Maray kung dahil maggastos sa selebrasyon, okay lang. Pero bayan kan mga piyesta, tapos ening kasal, mga anibersaryo, birthday. Makasawa na baga kung niisipon, puro na sa na okasyon, kaya nagtitios kita digdi po sa satuyang nasyon. Pabor yan sa mga ngod, kada okasyon ang mga ngod makakan. Pero kitang mga Pilipinong maraot na, mga paraoma, magpara-celebrar pa. Ang Farmers de Lugod ay pigsiselebrar na dapat kaipuhan may selebrasyon ang mga paraoma. Ay pigsiselebrar ta baka mag-angal ang mga paraoma niya to. Anong yataan presyo kan paro ya baba ang bagas kamahal. Ay inda buhay. Ayaw na kitang padumanan sa Pilipinas. Puro na sana okasyon, magrelihiyon, sa gobyerno, kung ano-ano na sana. Kaya dahil po kita maasinso sa Pilipinas ta mayong bulan na dahil silibraraan ano man na okasyon. Pero yan sa bunyag, kasal, birthday, anibersaryo. Pati nga ni gadat may selebrasyon, 40 days. First date anniversary, tapos haloy na nga ning nag-anibersaryo, sige panbununin urig. Hamak mong mga kalungkutan yan sa buhay kan mga Pilipino. Bako na bagang makatutubod pag-arog na po kanan mga okasyon, dikit sa nang oro okasyon. Sigaan celebrar, painom, pakakan, mag-birthday sana. Ay, inda. Naman si Johnny Bravo. Pati nga ni ngaya ayam pa di, pwede nang isilibrar ang pagkagadan o kaya pagkabuhay kan ayam. Ay, inda kita. Pag-arog na po kayan ang Pilipinas. Udaog seban ngod. Mag-isip-isip po ang mga Pilipino sa sobrang okasyon niya to na pinagsisilibrar. Diyan kita nagtitios. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Diyan sana sa sentro, kan syudad din area, kada okasyon kan Bureau of Fire Protection, isi-celebrar ng gana, tapos earthquake drill, fire prevention month. Sa sarong bulan, ano nang selebrasyon yan kan Bureau of Fire Protection? Alagad kan nagkakasulo, dahil manapalsok tolo, so kalayo. Ay inda buhay,
nagkakausa panin traffic dyan sa sentro kan sa tuyang syudad. Nakakuanin award, isisilibrar. Ano na yan? Mayong katapusan na selebrasyon. Kumbaga napiperwisyo man ang mga irigenyo pag-arog kaya na mga perminasan ng may okasyon dyan sa City Park. Taday man nagnunulo sa mga okasyon na yan, kaya lang makasawa na ba kung iisipon pagpaparagastusan. Maray kundi naggagastos ang syudad sa mga okasyon na ini, kada okasyon isisilibrar. May Children's Month, Women's Month, puro na sa month celebration. Kung minsan nasusuya na sa mga arog po kayo ng sitwasyon na kada okasyon isisilibrar, bonggang selebrasyon. Maray lamang kung na naggagastos, pero kung grabe ang gastos, makasuya baga. Kung itao na yan saan mga ginagastos sa okasyon, kana syudad, itao na dyan sa mga barangay, pag-abot sa barangay assembly o kaya bugtak na sa mga project, mas marahay pa gayod. May kamanungdanan pa, pero kung natutunaw sa naman, ang kwarta kan mga irigenyo, nag-uyam na. Di mamaya mga ngodkiton. Pero ngayon, sige mga happy-happy, ayahay ang buhay. Kami man nga sa, di maraat na di kadlagan. Tsatsaga na sa nang mamurot-purot. Ang anisa nang mabuhay. Ay inda pag-arog po kayan. Mag-isip ang mga Pilipino na di pa labi sa gastos sa mga okasyon. Kadakol pwedeng gastusan sa na mga Pilipino na maihawas kita sa grabing kasakitan ngunyan sa pagbuhay. Dahil man kita makakahawas sa kasakitan sa pagbuhay kung puro na sa na okasyon. Sabi kan iba, baka nga libgib pa kita kapagtiisan. Ito po yan, talagang grabing selebrasyon in mga okasyon. Naggagastos baga, nagpiperwisyo. Napiperwisyo ang mga kababayan niya to. Puro sana unra, kung minsan award, ano man ang kumbaga, maresin data na awardan so mga nagmamasid na mayo man nakuanin award. Okay lang yan kung puro award, patusunin award ang mga taga-iriga, so mga may higos, nagkukuanin unra sa mga kumbaga kompetisyon, sa mga pakawat, sa inisa na sa Bureau of Fire Protection, mga pa-contest kung paano magin uragon magpalsok nin kalayo. Saludo kita dyan, kundi ang problema nga ni pag nagkakasulo na dahil naman na papalsok tulos ang karaba kan kalayo. Aray kayo ni so nakikinabang ng mga taga-release an iba. Nagkakasubsob ko no, sige pang akot. Saro pa kaya na ini pong bakanting nasuluan na pwesto kan mga paratindanin bagas, paratindanin feeds. Ipinagbabawal na dyan ang pagparking kan mga masao digdi po sa syudad kan Iriga. Ano nang gigibuhon kayan? Maray pa yan, gibuhunan nindong parking area kan mga masao, dagada nindong tig 10 pesos ang kada mapark dyan. Bakong pagparaalawon, makanos baga. Nag-i-income ang syudad, nagbabakal sa mga parasaon, tapos pagpapara pahanapon in parking area sa tuyang syudad. Ay ano man yan pati maadayo. Market administrator, pakarayon nga nindo ang dalagan dyan sa merkado publiko kan Iriga.
dapat tawanin doon tol na parking area ang mga masaod digdi sa iriga bakong pag-aabot yan may violation da sala so na parking tamayo ng maparkingan tatawanin ticket ang ticket sa plasada makmong kay to pa yan nangyayari sa siyudad kan iriga dahil pag-iraray na babago ang paguna kan mga irigenyo taariba na mabagunan iriga halos mayo man nababagong gayo na nabago sana sa mga nakaposisyon nakatukaw pagbabago so iba mga nagbalingbing so mga dating nasa administrasyon kan panahon yan po ang tunay na pagbabago sa iriga pero pag abot sa ngaya nag-uswag ang iriga ay yo dati sabi dyan sa buhi dating mga mabubwa sa City Hall mabubwa pagiraray putnay pagiraray so iba nga ni nagbaraliktad na sa kaput na yan kaya yan po ang dipisil pag-arog kayan ang sistema ang dalagan niya to digdi syudad kan iriga kasusupog sa mga mabarakasyon na naman na mga irigenyong hali duman sa Metro Manila na mga balikbayan ano na ngayon pero may bagay yun ang nadadangog ko po digdi sa iriga o daw man niya pagbabago sa di iriga so dati man sa na ngayang namamasdan may matraffic tapos ang merkado nga lang ronggal kung mahusay po ang merkado publiko kan sa tuyang syudad di nagray na may parking area ang mga tultol na dahil pigpaparaplazadahan ang mga mapark. Nagluluwas ngunyan garuan parking area na tubangan ka na LCC. Nigibong negosyo. Siyempre, 20 pesos ang kada darakulang bihikulo. Tapos, motor duman sa puro, 10 pesos. Kaya ako dahil ako dyan nagpapark, talagang makakakuha ka lang nin kadiskusyon. Ako pati, puton ko ano yan, may ordinan sa syudad kan iriga. Si Vice Mayor Edsel Di Maiwat na plasada ni taong ticket dyan. Kung mayo man, ay di nakamkayan magparahagad, nakasupog. Sa ibang lugar, dahil man po nag-aagad, ninarog kayan na mapark. Agadan 10 pesos, 20 pesos sa 4 wheels. Ako okay lang yan. Basta tultul man ang naparkan mo kan motor dahil nababalad. Ano man na bihikulo. Ako saludo ako sa syudad kan Naga. Ang nagsisingil sa naman duman na parking fee sarong dakulang mall duman. An SM pero pag abot sa ibang mall dahil man nagsisiringil saka ang lokal na gobyerno kan syudad ni Naga titikitan ka kung dyan ka nagpark sa no parking dapat iyon pa karhayon po digdi sa satuyang syudad pag abot sa implementasyon kan mga late ini po mga shoulder kan tinampo halos gabos na parking area bubugtakan pa nin mga kung ano-ano, gapo, tapos sa labao na itong poste baga, pundasyon. Tanganing mayong makapark, an iba nagbubugtak reserve. Hadaw may ordinansa ang syudad kayan na magkaigwanan nin mga reserve ang mga business establishment digdi po syudad kan iri gagarumayo man. Nagbabawal nga niya na pagparabugtakan nin reserve. Shoulder kan tinampo kundi ano taarog kan ang nangyayari dapat ang gibuhon po kan lokal na gobyerno kan syudad nin iriga mag-implementar saka maggibo nin mga ordinansang makakahusay makakapakarhay kan lokal na gobyerno kan sa tuyang syudad kakulang angat po ini sa liderato kan sangguniang panlungsod sa paagi ni Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat. May dati ng mga ordinansa dahil lang nai-implementar nin tultul.
o habong i-implementar. Silman sa na yan, maki-coordinate sa mga miyembros kan Philippine National Police. May CSU, may market enforcer, ano ang pigpaparagiribo kan, magparaharagad sana. Kung may violation, magpara-ticket sana. Narumdumang ko ito, may quota na hinahagad sa mga CSU. Kung dahil ka makakuta, inda kung anong ginigibo ka na pamayo ka na civil security unit. Kunyan, baka nahali na to. Iba naman, ang sistema, taariba na kita. Mga para-try-mobile nga ni, minsan nag-aarangal man baga. Lalong-lalo ngunyan, pag matraffic ang sentro kan sa tuyang syudad. Ano ba, nasabi, maray pang di na magkayod, puro sa nga gasolina, daman pasayro, sige sa na baray basay sa di sentro. Yan po ang katotohanan. Mahirak man ka mo sa mga taga-iriga. Ma-eleksyon na naman lamang, mayo pang nahiling na dakulang pagbabago sa iriga. Hindi halaton ta, pag abot kan 2025, kung ano ang gigibuhon, kan uutangon kan syudad na 650 million pesos. Kung maaprobaran ini, mahiling ta na dapat may magkaharama na darakulang proyekto sa syudad kan iriga. Kung udauman sana, pasensyan kita ngod, irakman ka mga taga-iriga. Sabi na naman sa mangod, agtanga yan, naloko na. Ay inda buhay. Ako sa naman irigan, pigpaparaloko ang mga kababayan niya ito nagtitios. Halos sa interong nasyon Pilipinas. Si Presidente Bongbong Marcos abang hami sa mga promesa kan mga panahon na nagdadalagan pa sana pagka presidente gigibon ko yung 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Kan panahon si dating Presidente Erap Estrada, walang mahirap. Kung ano-ano bagang mga slogan kan presidente. Kan panahon ni dipuntong Presidente Noynoy Aquino, walang wangwang. Ay, kayo ang boss ko. Boss ang naluwasan. O yan, binos-boss man kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte na boss. Tapos panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, grabe ang binos-boss. Kaya mayo kitang padudumanan digdi sa tuyang nasyon. Puro kasakitan sa dalagan kan pagbuhay kan mga Pilipino. Maray pan ibang nasyon, pag sinabi, talagang ini-implementar ang tultul na mga ley. Pag-abot sa pag-implementar kan mga ley. Pero digdi sa tuya, minsan, itong aning mga lawbreaker. Kaya paano kitang mag-asenso mas kan ekonomiya, ang sistema kan sa tuyang gobyerno, dahil bagang pagbabaguan, korupsyon, mas lalong nagpaparalala. Ang panahon ni Tatay Digong, sabi, i-minimize so korupsyon. Taday man talaga totally, mahal ang mga korupto na sa Pilipinas. So droga, kung ano-anong mga pigpaparataram, mangayong nangyari. Iyo man giraray ang mga Pilipino, tios. Kaya sa panahon na ini, mag-isip-isip po kita mga Pilipino. Tagkod na dahil mabaguan na pag-uugali kan mga Pilipino na kulang sa disiplina. Yaon ang mga koruptong opisyal kan gobyerno, ay mayo pong mangyayari sa satuyang nasyon. Ang mga autoridad, iyo man sanan pasaway sa iba. Imbes na maging ni hemplo, modelo, arog kan mga pulis, ano ba mga general problem, kernel problem, major problem. Kaya dahil po mauuntok ang mga kalukuhan digdi sa tuyang nasyon, kung sinda mismo, ang mga loko-loko. Ang mga abogado baga, kung minsan mapangirit ka, ang sala napapatama, ang tama napapasala.
di na sana maduman ang mga Pilipino. Pag makwarta, ay, perming tama. Perming nasa rason. Kapag kakigibunin kabalbalan, digdi po sa satuyang nasyon, maduman sana sa ibang nasyon, madulag, na. Mabalik, pag iba na naman ang yaon sa administrasyon, okay na. Mayo man sa mga kaso na pigsangat, pigpaparahanap pa, kan mga otoridad, magarumayo sana. O si Kibuloy nga ni, si Congressman Tebes, anong nangyayari? Puro investigasyon. Paparapahanap, paman, dahil man nagkakakurwa, dahil man nagkakadarakop, dyan ka magngalas, kwasa may kwarta. Pero kung mayo yan mga kwarta, madali yun yan tukloon. Halimbawa, kung agta, ang nagkibunin arog ka ng mga kabalbalan, lang dali, kito sumbilingan. Pero kung ining mga mayayaman, pirang taon bago masintensyahan, tapos pag nasintensyahan pa, pinaran, libredo. Arog na sana kan mga may kasong plunder. Anong nangyari? Mayo man. Pinalibre pa. Kaya ay inda. Yaning mga presidente, senador, congressman pag nagkakasala. Pero libredo sana. Maski sa pulis. Ililipat ka sa naman in pisto. Ahalion ka sa gin, i-relieve. Pero yaon ka manggiraray sa posisyon bilang sarong pulis. Kaya mayo pong padudumanan ang mga Pilipino pag-arog kayan ang sistema kan hostisya digdi sa Pilipinas. Sabi nga ni kan, matira ang matibay. Arog sa nakay ni ki Senadora Laila de Lima pigparakulong, mayo mambagang ngaya sukaso na sentensyan dayman. Kadakol po kan mga political detainees sa Pilipinas na kumbaga ay manapapatunayan. Ito sana si dipuntong Ninoy o Senador Ninoy Aquino. Anong nangyari? Duminulag na sana sa Pilipinas kan pigpaparainitan kan pamilya ni dipuntong Presidente Ferdinand Marcos. Pagbalik, dahil na maaraman kung isa yan nagtigok, kan binadil sa tarmac. Pagpaparapaluwas duman na sigal man subutan nagbadil, araman siya na kan mga Pilipino kung isa yan kalaban niya. Kaya masakit, makuan tamang hustisya digdi po sa satuyang nasyon. Ito sanang sa Mama Sapano na nagkagaradan sa mga pulis. Pero ibinala sana ito duman sa Ralaban. Makuha sanaan onra kan Pilipinas na ngayon magadan sa sarong Muslim na abusado. Sindikato. Tapos itong manunungod duman sa Maguindanao nakadakol ang nagkagaradan. Ayo mambaga nagkakurulong lang so iba duman so pamilya kan kalaban ni Mango Dadato. Nadakol po kan nagbubuwis ang buhay sa Pilipinas na dahil manatatawanin tultul na hustisya. Kumbaga ipinaglalaban lang ang diretso kan lambang saro. Hanggang no rin makakamtan ang pagiging diretso kan mga Pilipino na talagang maitatao ang tamang hustisya. Bigyan celebrar tanin katalingkasan Independence Day. Kaya mang kita nakakatalangkas digdi sa ano yan sa mga darakulang nasyon, arog kan China. Arog kan nasyon kan Amerika. Kundi marayray ko man ang Amerika kaysa Chinese. Kung ikukumpara niya to sa kumbaga sa pakikipag-amigo. Sincero man na amigo ang mga kano kaysa mandigdi sa mga Chinese. Alang mayo na pong maginibo ang mga Pilipino pag-abot sa kumbaga dahil kita makipag-amigo, ulay sa ibang nasyon na
pag-abot sa dalagan kan ekonomiya tan, sistema kan sa tuyang gobyerno bako man estable. Kaya sain kita madalagan, siyempre darakulang nasyon, makipag-koordinar na sana, makipagtabangan, maghagad nin ayuda, maghagad nin kasurog. Kung mayo sa tuyang magsurog, ay tapos na kita digdi sa nasyon kan China. Ito, naunan Pilipinas, ang mapagilig di mga Chinese na, nakaposisyonan mga Chinese. Dahil lang nagko-control, ay haloy na po ini. Ang mga gobyerno digdi mga Chinese. Bagay dahil na mga lasta, iningani da si dating Presidente Rodrigo Duterte, Chinese man. May lahi man. Si Presidente Bongbong Marcos, baga may pagkasingkit man, garuman Chinese. Kaya pag nakakaili ako ng singkit na Pilipino, ay, para sagin-sagin, garum ako kaman Pilipino, singkit kaman. Ang singkit kaya may Hapon, may Chinese. Pero mararay ko pa ang singkit na Hapon. Talagang tultol yan. Pero ang singkit na Chinese. Lalo sa nagsusuro singkitan sana na Filipino-Chinese. Ay tapos kita pag-arog ka yan. Dahil kitang padudumanan di sa mga dayuhan sa Pilipinas. Ito si ano yan, dipuntong Presidente Noynoy Aquino. Tugong Chinese na baga ito. Tapos si Cory Aquino. Kuwang ko baga mga Chinese. Kundi mga Filipino-Chinese, sabi nga ni Ken, bako pa man puro. Kaya, kumbaga, digdi sa satuyang nasyon, mayo man na ngaya purely Filipino. Igwa mga itom, mga tugang nyato dyan sa barangay. Yan ang mga purely Filipino, tunay, ining mga tugang nyatong itom. Pero kita ay pinaghalo na po. Kumbaga, mix na sa tuyang mga lahi. Maski sa mga basketball baga, Pil-am ngaya. Yung nagsisirikat sa mga Pilipino, natatao ba na? Sa mga beauty pageant, ngayon mga Pil-am. Tapos, si Venus Rangani. Bako umantunay na Pilipina, may dugo ng Arabo. India, an iba. Digdisan sa pagninegosyo, ang namamayagpag sa satuyang nasyon, kung bakong Chinese, ining mga Bombay. Mga para pa 5-6. Nagkakaigwa na bagang mga darakulang bihikulo, abang gagayon pati, kotse, an ibangani, mga naka-unservice, gawa ng Hilux, Toyota, kaya talagang, kumbaga, ang mga Pilipino, dikit na lang ang mga negosyanteng nag-aasenso. Bueno, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good madungin man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good madungin man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Haloy ng problema sa mga helang na daing nasusolusyonan? Suya na ba kamo sa mga synthetic medicines na may mga side effects pati naman overdose? Daing na magproblema, tayaon na sa syudad kan Iriga, ang pamusong produktong herbal, ang Vestige Flax Oil Capsules. Ini mayaman sa omega-3 fatty acids na nagtatabang para i-normalize ang sa indong blood pressure level. Halion ang mga bad cholesterol as in nagtatabang para i-maintinar ang overall cardiovascular health para masyerto na sa tamang kondisyon ang sa indong mga puso. Marahayman ang Vestige Flax Oil Capsules para magkaigwa nin healthy liver, weight management, asin makakabulong kung igwa ka mo nin migraine o headache. Siring man, nagpapakusog kan sa indong stamina. Yaon pa ang Neem Capsule for purifies blood. Marahayman ini sa igwanin fungus, pati naman bakterya. Paglagas kan buhok, detoxification, diabetes, eczema, pimples, pati naman skin disorder. Available pa ang Spirulina Capsules, Aloe Vera Capsules, Nuni Capsules, Ganoderma Capsules, Coenzyme Q10 Capsules, Krill Oil Capsules, as in Colostrum Capsules. So ano pa ang pinagahalat nindo? Madya na! For inquiries, hanapon lang si Miss Linita Padua Taduran sa Zone 2 San Agustin, Iriga City, as in with CP number 0907-803-2615. Vestige Flax Oil Capsules, walang bara, walang opera. Basta't nandito ka. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass this Lenten season is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, Maximo Manzano Jr. and family, for all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family, Dino Luares and family of USA, Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City, Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabwa, Camarines Sur, Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City, Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City, SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City, Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City, Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City, Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City, Domingo Tercinio and family of Canada, Police Light Colonel John King Kalipay, Obero family of Antipolo Old, Nabwa, Camarines Sur, for safe travel, protection, and guidance, and for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, Pura Malate Rimpillo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe Cadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margareto Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabwa, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City, to our valued supporters and sponsors. May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Verwan Rev Enterprises Corporation through Waterdogs Health concept of tubig at mga mineral sagot sa kalusugan at susi sa malusog na kabataan uses ionic and electrolyte mineral drops to promote physical health and provide financial wealth. The company serves our kababayans by conducting free clinics and educating health through its radio program Tubig at Mga Mineral ni Waterdog and its social media account Ionic Minerals Philippines and webinars by providing business opportunities to interested parties with minimal investment.
by advocating natural health using God's provisions and by sponsoring ministries that advocate spiritual nourishment. Ver One Rev Enterprises Corporation is caring most dearly. Police Regional Office 5, under the leadership of yours truly, Police Brigadier General Andre Dizon, enjoins the entire Bicolanos in the observance of this year's Lenten season. Let us have a safe and meaningful Lenten season this year. Ang live coverage kan Siete Palabras ngunya na Semana Santa an hatod sa Indo ni dating Senadora Laila de Lima asin an sa iyang bilog na familia. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan Siete Palabras ngunya na Semana Santa, Santa Cruz Sur Barangay Council headed by Punong Barangay Josefina Comla Piñones, Elmer Catli de Villa and family, Barcelona, Spain, De Villa Store and family, Zone 3 Santa Cruz Sur, Iriga City, Periña Matubis and family, Salvacion, Iriga City, Ultra Fuels Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr., Mr. and Mrs. Renel and Catherine Capalos, Buhi, Camarines Sur, 2nd CMO 9 CMO Battalion, CMO Philippine Army from Pili, Camarines Sur, Barangay Captain Rolando Serrano and family, La Anunciacion, Iriga City, Mangente Beach Resort, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo and Bliselda Mangente, Pararao Balatan, Camarines Sur, Macras Beauty Salon, Market Site San Francisco, Iriga City, Alfredo Miguel Dimabayaw, Joshua Simon Dimabayaw, and Emilio Theo Dimabayaw, San Isidro, Iriga City, Mr. and Mrs. Jose M. Alteza and family, San Nicolas, Iriga City, Yongja Enterprises, San Roque Highway, Iriga City, owned and managed by Mr. Joel Yan, Nabwa Kid Zone, owned and managed by Mr. and Mrs. Albert and Apple Tormis Lamado, Sonia Pontanares, Macau, San Agustin Standalone Senior High School, course offerings ABM, GAS, UMS, STEM, TVL, ALS, Principal, Mr. Silito V. Saison, General PTA President, Francia Relativo, Faculty and Staff. Kulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Daing magaradan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Botchokoy Oliva and family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and family, La Anunciacion, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western, Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bichi Odabar of Hong Kong. Junjun and Jocelyn Quiapo of USA. Dayan Davis and family of USA. Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and family of USA. Agta for Security and Protective Services Agency through ex-punong barangay Ariel B. Losenya and family, Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pocholo M. De Villa and family, Bailey, Denmark. Attorney Lorenzo E. Bigayan and family,
San Antonio Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Wilfredo Oboy Lucena Jr. and family, San Nicolas, Iriga City. Tesnado family of Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family. Punong Barangay Wilfredo Oboy Lucena Jr. and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family. Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza. Edgar Tanchado and family. Marites Alanis and family, San Juan, Iriga City. Corazon Lang and family, La Anunciacion, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and family, San Nicolas, Iriga City. Sa indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuyang manlugod, ang bendisyon kad sa tuyang kagurangan. Ang manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 Palabras ngunyan na si Mana Santa, Arnel H. Tan and family, San Miguel, Iriga City, Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Barangay Captain Nene Ablan and family, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City, Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City, and Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa saindo gabos. Sa pagpuon kan Semana Santa, sarabay niya tong romdomon ang solemnidad kan okasyon. Sering man, andanay asin pusog niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagurangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baaw, Bureau of Fire Protection. Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bogiti Street, San Roque, Iriga City. Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff. Ronnie Nacario Padayaw and family, La Anunciacion, Iriga City. Fiji and Borromeo and family, Santo Domingo, Iriga City. Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family. Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City, and Reverend Father Cesar Bungon, Resident Priest, Saint Bartholomew Parish, Baaw, Camarines Sur. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa indo kan mga binasunod na sponsor kan 7 Palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Patuca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and family, UK. Punong Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Patuca, Camarines Sur. Punong Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Patuca, Camarines Sur. Sa Saindo Bugabos, Dios mabalos.
An manejamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Honorable Dan Raymart D. Silvano and Family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and Family, Board Member 5th District of Camarines Sur, Honorable Mike Nino Casano and Family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Robert M. Saysay and Family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur, Attorney Domingo Saldo Jr. and Family, Balatan, Camarines Sur, Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City, Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City, Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur, and Rinconada Memorial Park located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindogabos. An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga nakikisumaro sa enterong San Kakristyanuhan, sa enterong ginaban sa pagkomemorar kan pagsaki, pagkaganan, asin pagkabuhay liwat kan satong paratubos na si Hesu Kristo, ngunyan na si Mana Santa. Itao kay Cesar ang kay Cesar na bagay. Asin sa Diyos. Ang sa Diyos. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na lang kita ang 3 minutos antes mag-abot na alas 9 nin pagkaaga. Oy, happy birthday pala kay Mading Rose Amparado Velasco dyan sa Sagrada Baaw, Camarines Sur. Kiringman kay Romy Portim Jr. At ita po yun yung kaibahan duman sa Syudad Canaga sa BBS. Yan, garuyaw na siya sa GMA, technician. Mustaman sa mga parantabay niya to dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur. Punong barangay Nini Ablan sa pamilya Maglapid kay Manay Munching. Kaya pala na piyesta ngunyan dyan sa La Anunciacion, digdi po sa Syudad Can Iriga. May lamang nagpaparamdam so padihon ko dyan na retired colonel. Si Pading Tomas Loquias Jr. Tapos si dating kagawad Bungtino asin man si punong barangay Rolando Serrano. Mati ko dakulnaan mga naluto na handa ngunya ng mga panahon dyan sa sinambit ng barangay. Palan si Pading Joris dahil naggigirong-girong niya na baka nagpanaga habo dyan sa piyestahan. Minsan yan si Sir Ip sa kuya si Pading Joris basta arog ka na may mga okasyon. Hindi ngunyan garo nagloloya na pigahali na sa ibang mga naka-calendar of activities ni Pading Joris sa iyang diary. Binawas-bawasan na mga okasyon. Siyempre, naggugurang nangod. Namamatian na mga hilang-hilang. Araw talaga kayo ang tao pag nag-iidad-idad na po. Tapos minsan, nanibangani pag nag-edad ng 60, purong auto na. Halo sa buo ng makidurog sa agom. Banaan gustong pagparakaputan. Ano ba? Manok. Ano ba? Ikos ayam. Bigkukugos-kugos. Ay, santisima. Kung sa agom pa, baroknitan man. Ay, maray nga kayo magsuhaya na lang kita dahil nakita ko para saro. Nagaro nga nasa saruan mo ako, Mrs.
Ay, makonsilo pag-araw ka na nagpapamilya. Di pati sa Pilipinas. Ito nga ning amiga kong pulis, si P.O. Jonakien dyan sa San Fernando MPS. Paparahapot ako. Kumusta nga sir? Ano nga yan? Aprobara na so divorce bill digdi sa Pilipinas. Kanya ako anday makuparahapoton. Kaya ba ko man akong congressman, ba ko man akong senador, ba ko man akong presidente. Hindi kunyan lang digdi ta pag-arog po kayan mag-divorce yan, mag-annulment apektado dyan na pamilya kung naigwa ka mo nin mga aki. Minsan maray kung napapakarhay so pamilya kung napabayaan so aki dyan ang problema din kay eskwela tapos naging kumbaga mapait dinanas kan aki. Ano man nga si ano yan si papa si mama laka mga bitter. Sabi ni apa bitter. Report! Bueno, nasa linya si Karondang Bani. Maray ko nito bakong better perming at your service. Go ahead. At your service talaga. Hey, good morning. Good morning sa iyo. Good morning sa kabos ng mga parantabay kan sa imong programa. And magkapira ng mga members ng media and mga sakyadan mo yan duman sa karong malisot na lugar sa Srikandaga tabi karon da Pilit. So tibad makahabol ka anyway maghapon man halos maghapon man ang activity niyo duman sa may syudad Kandaga sa kapasil man sa imo kay duwa kan tora-tora at tabi karon da Pilit. Pasil na magradas duman. Bawal yan sa National Highway ang tora-tora? Pwede yan. Pwede yan sa... Nadakupon kita ni Ma'am Grace Rojas pag abot mo sa Naga. Anyway, oy, happy fiesta dyan sa may laanong stasyon Iriga City. Ang iba, nag-celebrar kan kapiestahan ninda, kan nakaging Lunes. Apet sa 16 sabi, Karandang Philip. Ano yan nagselebrar na tulos pero ang piyesta dyan sa ano yan lanon sasyon ang maupaya baga kan parokya kan simbahan kan Angustias atabi nasasakupan bagaan lanon sasyon so ang maut kan parokya 16 ang kapiestahan sa ngunyan kaya na timing na Lunes Santo na. Ngunyan, wala na nin misa. Sabi Karandang Philip, unlike ka nakaaging 16, igwanin bunyag ka ito, igwanin misa. Pero ang pinakaaldaw kan piyesta dyan, 25. 25 ang pinakaaldaw kan kapiestahan. Kaya lang ito na nga nagkaigwanin kariribungan ang tira sa mga kababayan niya ko. Lalong-lalo na sa gusto kaya kan yaraon po sa simbahan tapos ang Paris Pastoral Council din sabi sa may parte kan lanang stasyon iselebraron kapiestahan 16 para in respeto naman sa komenorasyon kan pagpun kan Semana Santa kan katuon tabi and ngunyan nga ni Lunes Santo na. So, alagad, answer sa mga kababayan niya to, dyan po sa lalong stasyon, Iriga City, tabi, Karanda Fili, halos katubo, imunyan talaga ang sa indang preparasyon, bakong kan 16. Nagkakatira lang, siguro mga bilang lang, ang nag-celebrate kan kapiestahan, kan nakaaging 16, alagad sa ngunyan, katubuan talaga 25. Kaya niyan kinaugalian, kinagawian kan mga para pamiesta, tapos yan talaga ngayon, ang aldaw kang kapiestahan. So, duman sa mga nag-aambabay, sabi Karanda Philip, ang kapiestahan nga din ngunyan, pero ang iba, siguro, nag-celebrang na kan nakaaging 16. Sabi. Ano may patupada man dyan? Ay, wala nang patupada dyan. Dapat nga kainisan dapat mag-celebra ng kapiestahan nun yan. Yun naman ito, bawat sa simbahan,
na 16 iselebrar sa kuningali kalunos sa Luzona. Kaya lang, pag si Kapitan Rolando Serrano, sigurado ang anda ninda, ngunyan sabi ka Ronda Philip. Mayo na pala ang segunda dia. Mabuyo na pagpasiring man o kumagang mabuyo na magpamiyas sa bagang ngunyan. Kung halimbawa di ako naghanda na ako pang 16, o ano pa nga yan. Kaya dapat niya, 25 talaga ngaya, ang sa kuyang preparasyon. Yan ang sabi karon na Philip ni Kapitan. Ano may segunda dia pa man? Handa, dahil ko lang aram. And ito na nga ni, sa masunod na kapistahan sa otro taon, na taon na naman, na Marte Santo. Kaya inda ko lang kung ano nang naman ang pag-uulayan kayan. Ang napagaraman ko, kan makaulay ko ang sarong mga residente duman, baka ngayon mga sarong taon, baka ngayon Abril na, ang fiesta digdisyo, sa may lanong stasyon, pambihira. So, siguro, doon sa mga pamiyesta talaga dyan sa lanong stasyon, mag-ingat na lang, luhay-luhay lang kan pagkakan, kasabi nga ni Kayan, nasa ano na kita kan pag-aayon mo sabi karon ng Philip din sa Kabato. Tapos grabe ang init ng panahon, likay-likay naman sa mga pagkakana, grabe sa taba, tapos itong mga mahami. Patuso na lang itong mga matatabang pagkakan. Ano? Patuso na lang. Ay, magpapatos na lang. Tapos paka Holy Week na kakanon. Ayo. So, siguro yan muna. Ang totoo yung informasyon, ikan tabi digdis sa newsroom, si Vanessa. Report! Salamat karondang Bane sa mga heras mong informasyon paghalit sa piyestahan pasiring sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagray nangod, busog, tapos may kasintabo. Kung ako sana, ibabalik ko sa programang At Your Service. May pagkakana, may kwarta pa. Kailang maluanin mga ngoda. Agtamalo ko. Bista, magbayad. Puro laan paksi, pag-araw kayan. Kaya happy fiesta na lang duman sa mga nagsiselebrar po ka na sa indang kapiestahan ngunya na pagkaldaw, and happy birthday duman sa mga nagsiselebrar kan sa indang kompleanyo. Kaldaw ngunya nin sa dyan sa sentro ka na syudad din Iriga. Hindi nawara na baga, so sabing aldaw ka na sa sa Irigas. Puro aldaw, basta may isa saod. Kung minsan nga ni, pag Sabado, Domingo, kadako lugod kan mga nagsasaod. Ako ng Lunes saka Webes. Depende na kaya yan. Kung may kwartan tao, magsaod. Pero kung Mayo, magtaga Turutuninong, maghanap nin pansaod. Sa maabot na petsa 11 palan, magkakaiguan naman po ni na power interruption nigdi sa bilog na Rinconada area. Ta pinag-reschedule po na power interruption na nakatalaan ko ta kan nagtalikod na Sabado. Magiging maharasahas na naman ang sa tuyang panahon sa petsa 11 ka na bulan na Abril. Uli sa mangyayari man na power interruption na hatod sa Indukan National Grid Corporation of the Philippines. Babasahon ko ining manunungod sa pinag-reschedule pong brownout kan NGCP,
please be informed that the scheduled power interruption of the National Grid Corporation of the Philippines on March 23, 2024 Saturday from 6 a.m. to 6 p.m. will be rescheduled on April 11, 2024, granting the request of Balatan District School in connection with the PIP Congressional District Elementary and Secondary School Press Conference. Yan po ang pangapudan kan Casoreco 3 asinman kan National Grid Corporation of the Philippines. Bagay maray man yan ta nakapreparar saka kung nagkaigwanin brownout kan Sabado. Akol na naman mabubuyo ng mga sugok. Igwang incubator. Kaya minsan ang mga sugok na pigi incubate ko magkakaburo yun dahil kan daing out na pa buro brown out na sa nanatod kan National Grid Corporation of the Philippines. Sabi nga ni kan mga ka-classmate ko sa batch 82 kan elementary dyan sa San Isidro digdi po sa siyudad kan Iriga. Hindi na po nga nagtiin. Sige na sa nga brown out. Nata kasubanggi nga nagparaburo brown out na naman ba dyan sa Santiago digdi siyudad kan Iriga. Mga unscheduled momentary power interruption. Hanggang noarin dahil mga brown out. Yan ang dakulang kaputan kan mga member consumers. Ito, normal ang brown out. Kumbaga, nagkakaigwa po nin mga kalamidad. Pero ngunyan, mayo man kalamidad. Bako pa man yan yung grabing init. Sige man ang uran-uran. Sige naman bagaan pabro brown out. Minsan lugod, nagdududa man ang mga member consumers. Baga na nga sige naman napalukso kasureko. Napa-speed na naman niya kontador pag nagparaburo brown out ay pambihira. Sabi ni Madam Anroche na Carrera-Olan, tagapagtaramkan Casoreco 3. Ako man nga yan, sir, totoo. Pag nagpa-brown out niya, siyempre, dahil man baga nga naghihiroan kontador. Hindi, iba man kaya, hindi. Kung totoo yun, na-istorya kan ibang mga consumer. Kaya naghihiroan kontador, pero naglulukso pag biglang pinag-switch an... Kung minsan ba kaya, ang paboro brown out, dahil mo ine-expect na biglang mabubuhay sa kuryente, dahil ka man nakapag-preparar. Kaya ang kontador, minaikot talaga nin, kaskas, beriglaan. Kung minsan, nalaog pa ang kuryente, makusugon. Kaya araw gayod kaya, ang nagiging rason man kan mga member consumers niya to. Kasureko ang pinaka-rasuninda normal ngayon brown out mayo ngayong brown out abnormal sa bagay tama man. Oy, sa aga magkakaigwa man in brown out dyan sa ano yan Nabwa Bato. Alas 9 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon, 8 oras na gayo ang brownout na mangyayari dyan sa Nabwa Bato. Mga apektado yan Paluyon Oriental, part of Masuli. Rason kan brownout, yun clearing and conversion of single phase to 3-phase line for Tubig Nabwa Pumping Station. Magpreparar na itong mga member consumers dyan sa naunang bita ng mga lugar digdi po sa Rinconada area. Minsan nawawala ang tubig. Kung mayo nin kuryente, iba mayo manin supply na tubig. Dyan sa Barrett Water Works, basta mag-brown out, nawawara man ang supply na tubig kung mayong stock duman sa tangki. Yan po ang problema dyan. Na may generator, habo man buhayon, na pagkadro dakula kan generator, baka mas makonsumo sa kuryente. Pag ginamit ang generator dyan po sa ano yan, Barrett Water Works kung brown out. Yan, pangapudan man kan Barrett Water Works, barakal nin istakan.
kung arog ka yan, pizza 11 kan Abril, ma-brown out na naman, mag-stack na nin tubig. Puon ngon labi naman kiton, kin maggapon maubos sa tubig na stack. Kan Barrett Waterworks. Kadyan po sa Barrett Waterworks, mayo man dyan problema kung niisipon pag-abot sa supply na tubig, may irrigation canal, may tubig duman sa irarom kan tulay. Tigwaning bubon, si bayaw nga ni, nagpagibo na nin sa diring patubig. Nararumon so bubon, siguro mga nasa 25 metros, nagbugtak na siya nin sa diring dinamo. Kung yan problema man ka ito, mayo siyang generator, ang gagamiton niya, permi, kuryente. So mga tugang panyatong itom, dahil magbarayad, logi, na nagpabakal nin karabaw para sa na magkaigwanin pansup-sup nin tubig duman sa bubon na hararumon. Enot dahil nag-aasir, 2 beses binaton itong dinamo, itong motor. Ako, ano yan, maasir o day? Takon dahil nag-asir, itong hali sa bubon na ginibong patubig ni bayaw. Logi, orulan paksi, sayang kan 35 mil na karabaw na ipinabakal, ginastos sa naduman. Kaya kan idirekta na, nag-aser na. So, dinamo, at least nagbulos na sa tubig. Dakulang bagay. Diyan sa Basicao, Santiago, Ciudad Can, Iriga. Masakit talaga ang tubig diyan sa naunang bitan ng lugar. Pero ang bubo na ito, dahil ito nahubasan, maski summer, haloy ng panahon. Kaya inipuan karahayan kung ang sa imong lugar daw ararumon igwanin sa diring source nin tubig. Ako dumampalan sa banwaan ka na si Rum at ang mga kunyan duman source ka na tubig hali sa naman sa mga burabod, bubon, ayo man duman talagang patubig na nagsusupply sa kada barangay. Kailangan man magkuha sa dagat. Kapag arani dyan sa gilid kan dagat, iba man ang namit kan tubig. Dawa ba yan tubig tabang na. Karahayan lang duman, may mga sapa na dawa arog kaining summer, pwede kang magkuhanin supply na tubig dyan sa sapa. Magkalot ka sana, makakakuha ka na nin burabon. Kaya ito, kan mga panahon, mayo man ining mga source na inin tubig na pigbabayadan. Ito nga ni, nag-aasir, mga gripo, bubon. Kunyan kaya nagparaluho sa nasutawo. Kumbaga, nagparadagdag sa nanin gastusan ang sa tuyang mga kababayan. Nabubuhay nga ni kan mga panahon sutawo na mayong supply na kuryente. Gasira sana, nakakapagpa-eskwela man. Maray man sa mga nanunoodan. Ganyan, gabos na sana kagamitan na ginagamit sa pangural daw na pagkabuhay, itinatao kan pamilya, pero naghihinugak naman lugod ang ibang mga kababayan niya to. Lalong-lalo na ang sinasabing mga millennial, mga jóvenes, ngunyan. Report! Gano, nasa linya si Diggs Martinez, Karondang Diggs, pasok. Good morning, ang Karondang ako, Philip. May nako kita nga barita sa luwas na kunsay na ikayat ni Albay Provincial Planning and Development Coordinator, Arnold Onrubia, na padagosaan na hilingin ka nga pagbangon ng ekonomiya duman sa nasampitan ng probinsya sa probinsya ng Albay, matapos na bagyang pagbabakay ni dulot sa COVID-19 pandemic. Sa darong sa tuwas kan provincial government of Albay, nakakuha ni na pagtaas sa gross domestic product na minabot sa 6.8% na share kay ning nakaging 2022 gikan sa 4.0% share kan nakaging 2021. Pero pa kay ay ulat man na bilang
panduwang sa iguang pinakadakula nga percent share sa interior region Bicol ana probinsya ng Albay sa nakaging taon na 2022. Siguro na si Ondug yan na pera sa mga pitututukan kana lokal na gobyerno kana sambitan ng probinsya sa administrasyon ni Gobernadora Edson Greco Lagman iyan pagkataon ni na trabaho sa mga presidente duman sa nasambitan ng probinsya asin ang pagtutugdo pa nin mga infrastruktura. Asin natigaras naman niya na ang barangkas kana fix up na tiga tutulod kan administrasyon ni Gobernador Lagman na kapanidigdian na pagtutukdo sa o pagtututok sa kalusugan o salud, edukasyon, modernisasyon sa agrikultura, turismo at urban planning and development. Asin sa kung nga target kana presidente administrasyon na mapabisto graray ang potensyal kana nasambitan ng probinsya. Asin sa iba pang bareta Philip kagayag man ni Mr. Lubelia Guarina na tagapagtaramkan Department of Agriculture Bicol na minabot na sa 2,871 hektarya ng mga dagang umahan sa probinsya ng Albay na naapektaran sa El Niño Phenomenon na sabi sa iya o sigun sa iya ang nasambitan ng mga apektadong mga daga iyo ang nagikan duman sa banwaan ni Tibun asing Teodorana. Pero pa kayo niya apektado naman ang kabuhayan ang mga nasa 4,059 mga parauma duman sa probinsya ng Albay. Asin pagtawanan doon ni Guarin na nangangakuan na DA Bicol na matatawanan ni asistensya. Asin tabang ang mga apektadong mga parauma. Asin pigiling naman niya na matawanan na manin tabang ang mga ini kahit mga lokal na gobyerno duman sa naapektaran ng mga lugar. Asin kinakaipuanan na panin o na rehistrado duman sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o RSBSA ang mga parauma karaning matawanan ng tabang ikan sa Department of Agriculture Bicol. Yan muna ko rin ng Philip anak ko niya itong baretari sa luwas ito sa karoon ng Dix Martis Jr. para sa RTNDCKI ang Magmang Kairiba reporting. Report! Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Talagang grabe na ang init ka na sa tuyang panahon. Kaya ang mga parauma man niya to apektado na sa iba. Lalong-lalo na sa mga nagbugtak pa sa nangunyanin na paroy, nagtarok pa sa na o nagpatiprak. Abuto na ka na El Niño ang mga kaumahan. Digdi mampalan sa siyudad kan Iriga nagkaiguanin na PCJ Purples Plus Run for Women Empowerment took place earlier today at the Yusan Football Field organized by the Philippine Coast Guard Auxiliary 908 Squadron in partnership with the University of St. Anthony and Attorney Mickey Ortega, the City Government of Iriga led by Mayor Rex Uliba, Congressman Mix Villaperte, and the Provincial Government of Camarines Sur under the leadership of Governor Luigi Villaperte. The event drew 1,150 enthusiastic participants. Before the run commenced, attendees engaged in a lively Zumba session led by the Arriba Area Zumba Group, emerging them for the upcoming challenge. CGA Captain Francis P. Maestrado, Squadron Director of the 900 CGAS, extended a warm welcome to all present. Pero nagbabalik si Karondang Bane, pasok. Salamat Giraray Tabi, Karondang Philip. Good morning sa imo. Pinag-verify ta pa ang nakabot na informasyon sa Satuya na sarong kinder student dyan tabi sa sarong eskulahan digdiyo po sa Sudagkan Iriga
an subuot kinagat min itong runaw na ayam ngunyan pa lang at di karandang silip. So tibad makakuha kita ng konkretong informasyon dapat tabi sa nasambitan ng insidente. Kaya yan ang patanid kan sa tuyang mga kababayan kan manlain-lain na hinjas kan gobyerno na ngunyan na panahon, grabe ang init kan panahon, maglikay sa mga siringkyan na lagalag na ayam. And kung may ataman mga ayam sa indang mga harong, maging responsable dapat ang mga pet owners na iniyo, dapat perming nakagakod ang ayam sa delikado. Urog ng gayo kung halimbawa ang sa imong harong dyan tabi sa may parte kan gilid sinampo, kung ang sa imong ayam daiyan nagagakudan, posible na magbaray masayan dyan tabi sa tinampo maka desgrasya pa nin mga motorista. Tabi karon da Philip. So tibad makakuha kita min informasyon itong kompletong detalles about sa incident ito. Digday po sa may syudad kan Iriga na subot sarong aki an basang na sanang dinulok min sarong runaw na ayam hasta sa nakagat iniyo sa iyang tismi tabi karon da Philip. So mabalik ako, back to you. Report! Salamat karundang bani sa mga heras mong informasyon. Antes kita magpadagos bukan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee.
Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at magkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate
panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maaral. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Gina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labatan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, aking pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda
Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at nakalive din sa lahat ng DWIZ digital news accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang manahamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Mrs. Henadina Potian Doktore, Kawakagan Batu, Camarines Sur, EG Recto Hospital and Industrial Supplies, San Francisco Iriga City, owned and managed by Mr. Edison Recto, St. Roch Hardware and Construction Supplies, Nabwa Camarines Sur, owned and managed by Mr. Boboy Luzon Cortez, Mampuwag Barbershop and Music Studio, Santiago Old, Nabwa, Camarines Sur, Moran Abaga Motor Shop and Lotto Outlet, Marites M. Abaga, owner, Susana Maria Baluiz, San Nicolas, Iriga City, Police Staff Master Sergeant Joyce Lorin, Nabwa Municipal Police Station, Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital Incorporated, San Jose, Iriga City, Architect Sofronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City, Mr. and Mrs. Nonito Bermejo and family, Roadside, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur, University of St. Anthony, Ortega Street, San Miguel, Iriga City, Attorney Emmanuel S. D. Ortega, University President, First Alumni Homecoming Grand Reunion, Santo Domingo Elementary School, on March 31, 2024. First President, Kagawad Boboy Masculino. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. Psalm 51 verse 10 to 12. This is a Lenten message coming from the following sponsors. Caldi's Kitchen, located at Ateneo Avenue, Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Owned and managed by Josue P. Serrano, Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, Barangay San Nicolas, Iriga City. Signatures Printing Services, located at City Home Subdivision, Sapiro Street, San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Jessica N. Pangga, Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaforo and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad, Marilu Garay and family, San Roque, Iriga City. Miss Mariela D. Orbon and family, San Nicolas, Iriga City.
Ang manehemento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Police Master Sergeant Bienvenido Busadre Jr., Regional Training Center 5 Annex, Mr. Andrew M. Merin, Philippine Coast Guard, and Miss Mariel B. Boncolmo, Sir Jandit Salazar Ninobla, Miss Mary Ann Salcedo Folgueras from Taiwan, Miss Judith Ibarreta and family, San Francisco, Iriga City, Miss Giselle Sarmiento Abanyo and family from Hong Kong, Mamshi Eds, and Porfiria Dininya Talagtag, Batu, Camarines Sur. Diyos mabalos po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo, Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, LST Building, Barangay San Francisco and San Roque, Iriga City, Moralio Industries, San Miguel, Iriga City, care of Engineer Lawrence Moralio, Lux Trading, San Isidro, Iriga City, Masuso Spring Resort, Pool 2, care of Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio, Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, Mr. Richard Bonacqua, Proprietor, Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Julio Victor Marlo Segura, School President, Iriga Shell House, Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City, 1050 Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, beside NCIP for e-bike and bike accessories. JT Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by George Reyes. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. Zion Castel Hotel and Reception Hall, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio Asansa. Banco de Oro, Iriga City Branch. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Maria Antonio Calleja. Otex Tailoring, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Oscar Lozano. Paper Mart, San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Dasa Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa, along Nabwa, Iriga Highway, San Jose, Nabwa, Camarines Sur, near Dalandalan. San Juan Integrated School Community, Doña Aurora Street, San Juan, Iriga City, headed by Maricel B. Bernal, School Principal. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Ngo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City, care of Dr. Biljan Broso. Krisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. University of St. Anthony High School Batch 1999, Silver Jubilarian, care of Architect John Christian Di Maiwat, Batch President. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Marie Beauty Salon, Bonneville Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned by Ate Marie Baldosa Quadrante. And anonymous sponsor from Hall of Justice, Iriga City. Salamat po sa Indogabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Judge Timoteo Pangad Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and family, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Rico Bromeo and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director
Inspector, PNP, Camarines Sur. Former Board Member Carlo Batalia, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Chief, PNP, EOD, K9 Group, Camp Crame, Quezon City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Warden, BJMP, La Purisima, Iriga City. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police. Office of the City Tourism, Iriga City, headed by Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago. Civil Security Unit, LGU Iriga City, headed by retired Major O.D. Jose Divilla. Office of the City Agriculturist, Iriga City, headed by Mr. R.J. Ramirez. General Services Office, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Ulysses Nagrampa. Mrs. Maria Nancy Oxiano, City Civil Registrar, LGU, Iriga City. OSCA Office, Iriga City, and Mr. and Mrs. Ricardo, Marjorie, and Regalado Terrano family. City Budget Office, LGU Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Public Information Office, LGU Iriga City, care of Miss Eileen Alferez. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Help, Iriga City. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Flotildes and family, Villa San Antonio Subdivision, San Roque, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. PSMS, Jeric P. Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. PSMS, Salvador B. Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Richard and Mary Jane Tingson and family, Antipolo Yang, Nabwa, Camarines Sur. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. and Mrs. Benji Gonzalez and family, Iriga City. And Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Salamat po sa Saindoga, boss. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan Siete Palabras ngunya na Semana Santa, Santa Cruz Sur Barangay Council, headed by Punong Barangay Josefina Comla Piñones, Elmer Catli de Villa and family, Barcelona, Spain, De Villa Store and family, Zone 3 Santa Cruz Sur, Iriga City, Periña Matubis and family, Salvacion, Iriga City, Ultra Fuels Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr., Mr. and Mrs. Renel and Catherine Capalos, Buhi, Camarines Sur, 2nd CMO 9 CMO Battalion, CMO Philippine Army from Pili, Camarines Sur, Barangay Captain Rolando Serrano and family, La Anunciacion, Iriga City, Mangente Beach Resort, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo and Bliselda Mangente, Pararao, Balatan, Camarines Sur, Macras Beauty Salon, Market Site, San Francisco, Iriga City, Alfredo Miguel Dimabayaw, Joshua Simon Dimabayaw, and Emilio Theo Dimabayaw, San Isidro, Iriga City, Mr. and Mrs. Jose M. Alteza and family, San Nicolas, Iriga City, Yongja Enterprises, San Roque Highway, Iriga City, owned and managed by Mr. Joel Yan, Nabwa Kid Zone, owned and managed by Mr. and Mrs. Albert and Apple Tormis Lamado, Sonia Pontanares, Macau, Honorable Kagawad May Nacario, San Juan, Iriga City, Personal Collection Direct Selling, Barangay San Miguel, Iriga City, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, San Agustin Standalone Senior High School, Course Offerings, ABM, GAS, UMS, STEM, TVL, ALS, Principal, Mr. Silito V. Saison, General PTA President, Francia Relativo, Faculty and Staff. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na.
po kita rin sa tuyang programa. Igwa na lang kitang on minuto. Antes magpaaram. Kunyaon pa si Eman Lumapag, paki-record na lang da ma-exit na kita. Sa pangaran po ka na sa tuyang mga pag-iriba na nagpaabot ng informasyon, si Vanessa Tataro, asin man si Diggs Martinez. Iba niya to sa lado technical si Chave na Obra, sa information si Don Cabrillas, sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Naon man ana samuyang chief technician si Engineer Abelindon Toralio. Ay na daw si Apa. Ang pag-asa kan nasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong day sawang pagantabay.